Hello ripengrang, changsatai angni chonbegipa YouTube channel-ona sakantikon rimchaksona gita namen kusi ong·bea aro rimchaksoa. Jerangan gitalgipa ong·e angni channel-ko niengachim, subscribe ka·e donatna gualpanabe. Jedakode na·simangna gitalgipa video upload ka·taio notification-ko na·simang man·soe ia angni channel-niko na·simang namnama skianirangko knae ra·angna gita man·gen. Da·alde anga na·simangna nangchongmotgipa kattako ra·bataienga. Ian an·chingni da·ororo janggi tanganio a·gital manderangko maidake an·chingara sokbachakna gita nanggenchim aro a·gital manderangna an·chingara maidake simsakna gita nanggenchim, iarangni gimin anga da·alde bang·gija kattarangko aganatna gita sienga. An·ching sakantian ma·sia mo, ma·siade. Indakoba an·chingara changsatai skitaie ra·na aro an·chingara knataie an·chingni janggi tanganio an·chingara alert ong·e janggi tanggiparang ong·na ine mina na·simangko ku·mongatna gita kusi ong·bea. An·chingna Sastroba agana, Hebrew odhai 13-o pod 1 aro pod 2-niko poraigenchim ong·ode, an·ching sokachakani gimin iano seaniko an·ching skie ra·na gita man·gen. Anga porai apsangna gita kusi ong·enga. Jong adarangna ka·sara ong·angchina, sokgiparangna ka·sae nokchakna jamangnabe. Maina uachi saoba saoba sa·grerangko uikijan sokachakaha. An·chingko ino namprete aganenga. A·gital mande nang·ni nokona re·bagipa manderangko an·chingara ka·sae sokbachakna, uamangko mande ra·bian baksa nokchaksona gita jamangnabe ine mina ino aganenga. Maina indake sokachakanichi ino aganani gitade saoba saoba sa·grerangko sokachakaha ine mina aganenga. Beben, nang·ni noktangara maidakgipa noktang ong·achim, Isolde dake nianirangkoba dakamo. Mande a·gitalrang gita Isolde sa·grerangko watata ine mina an·ching nikatna gita man·gen an·chingni noktangona. Uni gimin, ian dakgiparangko sokachakna gita an·chingara jamangna gita nangjana. Aro uamangko ka·sae an·chingara nokchaksona gita nanga. Indioba mingsa ripengrang, da·ororo an·chingni janggi tanganio, a·gital manderangko sokachakanio namen simsakbena gita nanga. Iako anga maini gimin aganatengachim, a·gital manderangko aska sokachakgiparang an·tangtangni noktangna side effect ong·anirangko man·a aro an·tangna namgijagipa bol bojarangko ong·atna gita man·a. Uni giminsa anga sokachakgiparangko maikai an·chingara da·o an·chingni janggi tangenggipa somaio ba ia gitalgipa chasongo an·chingara maidake a·gital manderangna sokachakanio simsakna gita nanggen. Iani gimin na·simangna bang·gija kattarangko aganatna gita kusi ong·enga. Beben, basakobade an·chingara a·gital manderangko nokantion sokachakna gita nangamo. Maiba dake ia a·gital manderang nang·ni nokona waltuna re·baha ine chanchiatbo, uamang re·pilna gita chel·begipa ramarangko re·angna gita nangaha, ba gari gorarangkoba man·jaha, re·pilna gita uamang songtangona sokjawaha ine chanchie nang·ni nokona re·baenga ine chanchiatbo. Uno na·a uamangko sokachakna gita nangahamo. Maini gimin, uamang nang·ni nokona re·bagen, re·baemingna nang·o sing·anirangko dakgen, na·simangni noko chingara waltuna gita man·pagenma? Mo, waltuna gita man·genma? Uno na·a maiko aganchakgen, mande ong·emingna an·chingara ka·sachakanirangko dakna gita nangabamo. Oe, man·gen. Iako an·ching aganna gita nanggen. Aro an·ching undake aganin sokachakna gita nanggen, song·e chane on·na gita nanggen, uamangna cha·china ringchina on·na gita nanggen, attam tuchina ba·ra kancharangko an·chingara ane on·na gita nanggen, uamang waltugen, mo. Indioba an·chingara maina da·ororoni chasongo an·chingara a·gital manderangko sokachakanio simsakna gita nanga. Uamangni janggi tanganiara, uamangni cholon biwalara maidakgipa ong·achim, an·chingara mandeko nien an·chingara ma·sina gita man·aba mo ripengrang. Uamangni janggi tangani biwalko an·chingara agangrikachin, golpo ka·achin an·chingara ma·sina gita man·a. O na·de namgipa mande, o na·de namjane, gisiko na·de mande maiba dakgipa dongane, iako an·chingara ma·sina gita man·a. Uni gimin an·chingara janggi tanganio, da·ororo an·chingni a·gital manderangko sokachakanio namen simsakna nangbeani ong·enga ripengrang. Uni gimin aska an·chingara a·gital manderangko sokachakanio an·chingara dakjana, sokachakenchim ong·oba an·chingara uamangko name dake check ka·e an·chingara niroke simsake an·chingara walko uamangko nang·ni noko walko re·atna am·engon an·chingara simsakbena inemina na·simang sakantikon ku·mongatpana gita namen kusi ong·bea. Bang·bata nokdangrangon a·gital manderangko sokachakanio, aska sokachakanio neng·nikanirangko man·ahamo. Maiba nang·ni nokdangna side effect ong·anirangko uamang dakna gita man·a a·gital mande ong·e. Uamang haida nang·ni nokona sokachakna gita re·baengon maiba miksonganiosa re·baengnaba dongamo saoba a·gital manderangde. Uni gimin ian dakgipa manderangna an·chingde namen simsakbena gita nangaha da·o an·chingni janggi tangani chasongode. Ia kattarangkosan anga na·simangna aganatna gita namen kusi ong·bea. Nisoenggipa sakantikon mitelbea. Bye bye.